Үтүө мааны Саха сирин олохтоохторо бу кэлэн иһэр Хаҥа дьылынан 2020 сылынан барыгытыгар итии аҥаарда. Бу ааспыт сылга кимиэхэ эрэ баар хомолтолоох, кусаҕан кэмнэр бааллара буолуо. Ону бу сылга түөрэтин барытын хаалларан кэлэр сылга чэгиэн-чэбдик тахсыҥ, дууһаҕытынан ыраас таххыҥ. Онтон кимиэхэ барыта тэҥҥэ үчүгэйдик ааспыт дьоннор бэйэҕит ол үчүгэйгитин 2020 сылга эмиэ илдьэ таххаҥҥыт өссө барыта этэҥҥэ үчүгэй буоллун. Уонна биһи көлүөнэ дьоннорго этиэм этэ бу кэлэр сылга оҕолорбутун, сиэннэрбитин, хос сиэннэргитин барытын үчүгэйдик иитэн, айылҕаны кытта алтыһыннаран, сиргэ-уокка илдьэ сылдьан, айылҕаҕа таһааран үлэлэтэн, оттотон бу оҕолорбут чэгиэн-чэбдик буолалларыгар наада. Онтон эдэр ыччаттарга баҕарыам этэ эһиги чэбдик олохтоох, үөрэххэ тардыһыылаах уонна успуортунан дьарыгырыҥ чөл олоҕу тутуһуҥ барыта этэҥҥэ буолуохтун. Уонна бэйэм коллегаларбар бу баһаарынай Саха сирин баһаарынайын үлэһиттэригэр баҕарыам этэ этэҥҥэ хаҥа дьылбыт этэҥҥэ аастын, туох да моһол буолбатын, дьоннор биһиги этэҥҥэ үчүгэйдик туох да буолбакка үлэлии олорор буоллахпытына ол аата биһиги дьоннорбут, дьоммут-сэргэбит барыта этэҥҥэ буолуохтун. Баҕарабын барыгытыгар үтүө дьолу, соргуну, чэгиэн-чэбдик олоҕу.